Hola, bienvenidos a mi canal. Soy Masha Minieva, la coach y creadora de yoga facial de mi método Masha, y después también soy facialista y este es mi estudio donde recibo los clientes y hago masajes faciales. Hoy quiero hablar sobre bruxismo. Haremos un test, pero antes te quería preguntarte, ¿suena esta sensación cuando te levantas por la mañana y tienes un dolor de cabeza, te duelen los cervicales? Puede ser que tienes tensión en el rostro o puede ser que te duele incluso a veces oído o mover los ojos. Todo esto lo puede ser la causa de bruxismo, de la causa que tú aprietas los dientes y durante la noche, ¿no? Inconscientemente, puede ser durante el día, y ahora te explicaré por qué. Hacemos, aunque puede ser que tú lo dices que no, yo no aprieto los dientes, estoy bien, pero en mi práctica, en mi experiencia, que casi todos mis clientes tienen tensión en la mandíbula, tensión en los músculos masticatorios, porque apretamos los dientes inconscientemente. Cuando dormimos, nos relajamos, pero nuestro subconsciente no. Y si llevamos un tiempo con mucho estrés, últimamente todos estamos un poco estresados y tenemos un ritmo de vida muy alterado, entonces por la noche es cuando tu cuerpo, su manera de protegerse ante cualquier peligro es cerrar la mandíbula, apretar la mandíbula, y es nuestra naturaleza. Así que si llevas un estrés, descansas poco, duermes mal, que también esta es una de las causas que dormimos mal, y después, todo esto afecta la calidad de la vida, porque claro, a nadie le gusta ir con dolor de cabeza, molestias en las cervicales, a veces nos duele a comer, la mandíbula no se abre muy bien, ah, cuando hablamos con la boca muy cerrada y muy tensa. Todo esto son las causas, ¿vale?, de bruxismo, y vamos a hacer ahora un test y me dirás en los comentarios si te duele o no. Yo no lo contesto a comentarios por falta de tiempo, pero las leo. Bien, vamos allá. Mira, vamos a buscar primero nuestro hueso cigomático, que son donde están ubicados nuestros pómulos. Vamos a ir hacia atrás y aquí notamos un hueso. Vale, pues coloca los dedos debajo del hueso y relaja la boca un poquito, no mucho, no hace falta que abres fuerte, simplemente así, y vamos a presionas y siente si te molesta o no. Un poquito más abajo. Bien, y debajo de todo, donde está el ángulo de la mandíbula, por aquí. Bien, ahora vamos a buscar este músculo diferente. Vamos a palpar con los dedos sobre la mejilla. ¿Lo ves que los dedos se hunden? Bien, pero cuando vamos aproximándonos más hacia la oreja, ya no tanto. Aquí ya está este músculo. Incluso si aprietas los dientes un poquito, notarás que el músculo empuja tus dedos hacia afuera. Primero presiona con los dedos por una banda mirando hacia la oreja, dirección oreja, y después al contrario desde la oreja mirando, o sea, contra los dedos. Y aquí pisas el músculo, pisa, presiona y siente. Seguramente te va a molestar. Incluso si abres un poquito la boca, lo notas. Bajas un poquito más y respira profundo. Y aquí también puede ser que te remueve un poquito el pecho. También es una sensación de esta sensación del estrés que está reflejado aquí. Aquí están muchos sentimientos no expresados, también. Por tanto, esto es uno de los síntomas. Significa que tu músculo está tenso y hay que trabajarlo. Vamos a presionar ahora detrás de la mandíbula, debajo de la oreja. Vamos a presionar justo sobre la mandíbula con el dedo, con dos dedos, así. Importante, no presionamos hacia adentro, sino contra la mandíbula, hacia adelante. Bien. Y respira. Esto es, aquí te puede molestar, seguro que va a molestar. Así que coloca todas las yemas
Y durante un minuto ya va a ser como un test, pero también va a ser un ejercicio ya directamente. Durante un minuto vamos a vibrar un poquito aquí y vamos a respirar bien profundo, inhalando y exhalando por la boca. Haz una pero muy tranquila, deja que aire salga desde dentro, desde tu barriga, bien caliente, aire caliente, y que con este aire, con esta exhalación, se vaya toda la tensión que está acumulada aquí. Así que hacemos una respiración consciente, con intención. Respira. Muy bien. Y relajamos. Después otro punto donde podemos mirar es músculo temporal. Está ubicado aquí. Y para hacer un test, simplemente presiona con los dedos y siente si te molesta en esta zona. Recordar que cuando tenemos dolor de cabeza, ¿qué primero hacemos aquí, no? Y nos alivia mucho. Que puede ser que dolores de cabeza son siempre distintos de las causas, quiero decir. Pero podría ser que este dolor proviene precisamente por demasiada tensión, hipertensión de los músculos masticatorios. Abrimos la boca y con la boca bien abierta vamos a masajear desde los pómulos, desde esta zona, desde el puente cigomático. Nos vamos a ir dirección arriba, diagonal, relajando la cabeza, apoyando la cabeza, reposándola sobre las manos y respirando profundo. Bastante relajada este ejercicio, de verdad es que me relajo mucho realizando los ejercicios faciales. Tienes un efecto, pero la sensación después de bienestar que te produce, esto es lo más. Y no olvides abrir bien la boca porque yo hablo. Están trabajando la parte superior del rostro, la cabeza. Hay que vigilar mucho nuestros hombros. Estamos muy tensos durante el día. Y ahora, fíjate si has tenido esta tensión, que con poco que lo hemos hecho, qué sensación tienes en la cabeza. Y te lo explico ahora sobre las causas, bueno, que produce también cuando los músculos masticatorios están tensos. No es simplemente el efecto de malestar, de dolores, etcétera, ¿no? Lo que he mencionado anteriormente, sino también son otras causas estéticas. Ahora le voy por ellas. Pero antes quiero decir que he creado un curso para bruxismo donde he reunido todos los ejercicios específicos para trabajar los músculos masticatorios y mejorar toda esta tensión, ¿vale? Así que nos vamos a relajar los músculos cada día durante 5 días, de unos 10, 12 minutos cada día. Bien, y cuando acabamos día 5, comenzamos por día 1 de nuevo. Y así pues vas acostumbrándote y puedes incluir a tu ritual, a tu cuidado diario como un ritual de cuidado para ti. Es un bienestar para ti. Y ahora te voy a explicar sobre los efectos estéticos que produce cuando músculos masticatorios están tensos. Una de las cosas que tensa el cuello. Como comentaba, tensa el cuello y nuestro músculo esternocleidomastoideo, que es este, cuando giramos la cabeza lo podemos ver, un músculo muy bonito. A veces está tan acortado y tan tenso que parece un hueso. Y este músculo normalmente se tensa cuando apretamos la mandíbula. Vale. Entonces, en este curso también trabajamos con el cuello. Es bastante amplio. Hay y cuello y la mandíbula, ¿vale? Y
notarás los efectos estéticos seguros. Después, otra causa que cuando el músculo queda tenso, se acorta y lo que hace es que desplaza los tejidos blandos hacia adelante y cuando se produce este efecto, vemos que el surco nasogeniano queda más pronunciado y también los tejidos blandos no tienen dónde irse, entonces aquí aparecen las mejillas de bulldog. Cada vez que cuando mis clientes preguntan qué hago yo con los surcos nasogenianos, sabemos que los surcos nasogenianos son surcos normales, son anatómicamente ya existen por sonreír, por gesticular y con el tiempo se pronuncian más, la oruguita queda más marcada y hay diferentes causas por qué se produce esto. Hay que trabajar en sistema siempre, pero una de las mayores causas es macetero demasiado tenso. Cuando el macetero, este músculo masticatorio, queda muy tenso, tensa el resto de los músculos que son el cigomático y bucinador. Entonces, y sabemos que cuando el músculo queda tenso, se acorta. Cuando el músculo se acorta, crea y tensión, desplaza los tejidos y también crea surcos. Bien, y por tanto hay que trabajarlo siempre con el macetero cuando queremos tratar el surco y también cuando tenemos mejillas de bulldog, ¿vale? Otra causa, si estamos hablando del músculo temporal, cuando lo estiramos, fíjate, tiene que ser todos los tejidos tienen que ser bastante móviles, ¿vale? Si lo notas que está algo como muy pegado, muy enganchoso, perdona, eso significa que ahí está la tensión. Esto, cuando lo estiramos, la zona de la sien se levanta. Yo lo cojo para aquí detrás, no estoy aquí estirando el ojo, ¿no? Estoy justo en la línea del cuero cabelludo. Y cuando estiro, zona de la sien, se estiran los ojos, los pómulos y la mandíbula. Cuando este músculo queda acortado de nuevo, se produce efecto contrario. Fíjate, hace esto. La ceja cambia su forma. La cima de la ceja se levanta, el rabillo de la ceja baja. Se crean párpados caídos. Bien, después de este curso lo vas a tener los resultados, no simplemente con el bienestar que te lo he dicho, que notarás hasta la cabeza más despejada, sino también los resultados estéticos. Vale, el contorno, el surco en los ojos. Otra cosa. La forma de la mandíbula, no lo he explicado lo importante, que cuando músculo se acorta y sabemos los músculos siempre mueven los huesos. Así que cuando el músculo se acorta, el macetero en este caso estoy hablando, el ángulo de la mandíbula queda más elevado. Entonces desaparece este ángulo, desaparece, sube más arriba y el contorno ya queda más, no queda tan bonito visiblemente. Y aparte, en esta zona hay muchos nervios, pasan nervios y también están ubicados los ganglios linfáticos y los conductos linfáticos. Entonces, al tensarse esta zona de aquí, lo podemos notar tensión en todo el rostro, no simplemente porque los músculos faciales están conectados, porque sino también pasan los nervios y esto lo puede afectar. 2, podemos tener más edema en el rostro. Y este edema, cuando comenzamos a activar un poquito y las orejas y relajar toda esta zona de aquí, entonces la edema se va yendo porque los conductos linfáticos se liberan de tensión, pero mientras que están tensos, el líquido, el agua no drena tan bien, entonces no tiene dónde irse y se acumula en esta zona. Así que también podemos tener un poquito doble papada, ¿vale? Como se dice. Así que os espero todos en mi curso Biobruxismo. El curso está grabado, tenéis
acceso durante 3 meses y durante 3 meses podéis aprender de todo. Tenéis siempre mi apoyo y hay 40% de descuento para este curso ahora, así que aprovechalo ya en mi web, marshafesyoga.com. Te dejo el link aquí abajo. Para mí lo que más importante es la calidad de vida, porque el tiempo pasa, nos cambiamos, pasamos por cambios hormonales, sobre todo las mujeres. Esto también nos crea estrés, y estrés ya lo sabemos lo que crea, ¿no? Ya lo he explicado, pero la sensación, ¿qué es lo que buscas? Yo ahora mismo lo que busco es una sensación y la calidad de vida. Me cuido, me hago un masaje, me siento bien. Vengo estresada, me hago unas técnicas de relajación, me masajeo la frente, relajo los músculos, en este caso, pues, por ejemplo, el macetero, me acuesto a dormir, ya mucho mejor, duermo mejor. Así que esta es la calidad de la que estoy hablando. Aquí estoy, así que suscríbete si te gusta lo que te cuento. Si estás conmigo, estamos en la misma vibración, perdona. Y nos vemos. Un besito.